Ngan amma ba'du lajulun singkra kerana umba ulun calitra jipre truwo lako yang kajak sampo ono ha golom megisa sale citan le mate tekepak bakpi egala ke putra muda tema terpikir diratna umbak bahle ulun ja jino pariksa han kutun le hati ku pala menghana ku ja unang gro jempa bedah le laju diratna umbak kedeh bak bapa perap le sigra Otro ayah diratna umba narin dua kra kaji calitra izin ke ulun jino hai bapa ulun hendak ja upulo ruja banap suane hana jitula diratna umba anyan ke ayanda diraja silan senangan galak rakyat serentak jikrah le sigra di buniara jikeman puncak diratna umba hati tan suka rakyat kaji trenerata jem sawa kenan mesaksa dalam kuta cukup pekakah parangan tumba cukup mesiga bajet temaga mari le raja kuasa madha getanyo taja unang gro jempa taja bantu perang nyanla ko sinyak katrem tajija hana megisa menanba raja haba dua krak dumpe dengan surah dumna panglima tanda setuju menjampu galak bedah serentak laju jibungka serta putra cut ratna umbak bersama bapa nyansilan raja kapai berangkat laju kaji jak jitakan ubak nyanang ro jempa katro ujangka hingga kaji jak kapai kanampak mbak raja Cina dalam ialah ud mehayak-hayak betan berjarak jituri cika kapai yang dikecut putra umbak dilikut bapa kapai tuan tak kaduh bendera hingga meprak-prak mutamah galak di raja Cina rat dengan ratna lalu merumpak dengan diarah Jibri mulia di raja Cina perap bapa laju jisingkrak kapai tuan tak perap lom duda cut putra umbak sujud batapa judo ji raja lih pegahaba kada dua krak raja silanja hola intema tinggai ngelako cut putra umbak narin metimpla pun jibuka muka yang cekin tikim sanggala lompi melimba dengan ia mata tuanku ampun tanglung mebak-bak ulun tak galak ke putra muda kepuaran som lepas tak jarak cuba penampak lun kalan rupa
Jepan di gampung nyoho kamujak lun mengucutnya meredum ratna karena cantik baik tan sigak pusing utak sokalan rupa alialun kalan bangun ngan sigak dilun balun ja lajulun gisa batinggai raja sinongan cutnya mangat penoha di putra muda sabab ke ulun tan le negala kana yang rancak nyan putra jempa ke pualam guna nyoratna umbak badan ka apa umuka tuha medengan menacut putra timpla hati kepala di raja Cina pedang lam sarung mecereng jirinta laju ji mengta timang ba muka tajole nujum kaji kun sikra jaro batala aji angkat sigra betat tuanku tunungan pala bitku yang uta anyo kawum hawa mengkaji ratu pupu yang galak narid yang rusak hanaji kira yonyan diraja kedua tehaya pedang kaji salam sarung tema mari lam duda cut putra umba pupule pala judo ji raja ampun tuanku lampu membak-bak hati berusak hai pomekuta menya tuanku hantro ban hendak balik ulun jatung putra muda lun perangan kuta sigrata pupa putra lun rinta kena ulun ba balik buat ulun duangan bapa nak gada ranca anyan urang jempa menan banarit diratna umba hati pigala di pomekuta cit patut putra jino yang layak buat yang lun agak cit beruh gata tagase sayang po bungong merak ulun berusa sampo binasa ulun kamalea pusingan utak kalepah lunja kena ujempa menggotro nafsu sampo ban hendak berharim tapak hanleku gisa kasengap haba bandua pihak diratna umba jilum kutika jipreh gan uro sampo ban hendak cika patut ha menan biasa piu lam kapai di laut jarak kapai lam umba megisa-gisa jidang meriti lagi mesiga umpama puncak gunung yang raya